David Cuadros, quien va a actuar de solista en esta obra, y mi nombre es John Eduardo Ciro. Con ustedes, Conversation in the Forest.
Hasta Peluche no me pierde el toque. ¡Bravo! Conversaciones en el bosque de Keiko Ave. Sí, se les parece un poco lo que escucha uno cuando va caminando por ahí, los árboles, el monte, No más. el río. Eso es lo que tratábamos nosotros de hacer que Keiko Ave escribió en esta obra. Bueno, pareciera que el gusto de nosotros es por los compositores japoneses, pero no, no es así, sino que necesitamos escoger obras y coincidencialmente fueron compositores japoneses. Para terminar, vamos a interpretar dos de las tres danzas del compositor